Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti No, no, zio, stai viaggiando bene Oh Dio Qua è un nonno Sì un nonno, fammi fare il mio primo giro un po' tranquillo zio che stai viaggiando di brutto No, no, cazzo si è spenta, perché? No, no, si è spenta lo schermo, è normale, risparmi energia Che mi stai facendo salire la colazione davvero? Davanti lampeggia, vuol dire che sta andando Quanta merda sei, da una merda Oddio, stai facendo salire la colazione, vai piano, cuttana, stai viaggiando da brutto Si vede che l'hai fatta un bel po' di volte Io l'ho fatta almeno mille volte su Xbox Puttana, bravo, grande, cazzo, bravo Bevi a un Porsche, anzi Cazzo, mi hai fatto proprio ruttare la colazione Quanto più che cazzo, mi hai fatto proprio ruttare la colazione oh c'è un punto dai dai diocano non voglio non voglio aver non voglio né firmarlo né essere coinvolto zio preparati Enrico no ci fermiamo 10 minuti perché zio te lo giuro mi sei porco dio cioè io il primo giro lo farei a 20 all'ora dio porco viaggio il 330 si ma mi sa che viaggio più della mia macchina trattenuta il porco dio la curva quasi a 180 dobbiamo riuscire a farlo no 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 tu non riesci a fare un cazzo che mi sa che io mi fermo là a guardare le altre macchine io porco 170 quasi cioè tu vai come gente che c'ha sui roll bar davvero vaffanculo qua cioè vai fuori strada di canno ci ammazziamo a questa velocità qua ma cosa che non va viaggia da brutto zio è sembra che l'hai fatta mille volte porco dio blado sei un pazzo ma cosa che non va viaggia da brutto zio è sembra che non va viaggia da brutto zio è sembra che non va viaggia da brutto non conoscono le linee questi arriva il sole occio puttana zio vieni a dare in curva si ho capito occio zio dai vai piano orco dio zio cazzo il mio primo giro non me lo stai facendo io sono pallido come l'altro io cane ho bevuto 8 litri di birra ieri di occaro occio che ci sarà olio in strada puttana blado sei un pazzo posso che sei schiantato nella prossima curva eh occio cerchi di non farlo neanche tu zio non ci starebbe storia con la mia macchina mi daresti brutto qua è uscita nel scappo della macchina è andato fuori di là eh poi era il picchiato di là ma ti caghi un po' addosso no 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 ti non farmi cagare addosso ah sei un pezzo di merda dai idio cane occio no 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 vaffanculo blado te lo giuro io è l'ultimo giro che faccio questo il primo o l'ultimo e spero che ne fai tu altri ecco dio blado sei un pazzo vaffanculo meno male che siamo arrivati quasi al lettiligno dai esci zio io devo sboccare te lo giuro io cane dai zio mi stai facendo star male cazzo oh oddio blado è un pazzo dio borco l'ultima curva no vai io zio te lo giuro io ti aspetto fuori adesso vado alla cavolata calda la mio ubriaco dio cane oh ahahahahahahah dio canale quanto tempo? 8.54 e poi risciuti a puttazza puttana puttana troia bravo plato, veramente, guidi bene la conosci bene, si vede io ora che cazzo di colonna per uscire? no dai, mi prendi un po' di piatto, fumati una canna che cazzo ne so puttana no no, dai che schifoso che sei io vengo dal DG guarda no, stai facendo proprio lo sborrone dai, non ci sto si vuole che firma ancora? ma penso hai fatto proprio lo sborrone, devo dire eh si, ho creato una nuova colonna si, il problema è che non c'è nessuno dietro di te e vabbè, la lascio qua un po' ferma non è sicuro farmi fumare una palla, guarda qui qua vedi che ci sono due colonna chi esce e chi sta dentro ah tu adesso sei per uscire no, si per me stai sbagliando di brutto ho fatto un po' lo sborrone sto stop alla sta cosa di accantare il pietro non se la finirà ciao ciao ciao